Ok, lungdam ei leh. Na cim ta uh hia? Cim ta uh hia? Hun thumna ci leng kicim ta ding mede. An ne khin lailai i cianga mede. I omdan khat hong nuam zaw deuh ci ni. Ina, tuni hun pha ngah thei hi man lungdam mahmah ina, zani takin zong nai 2, nai 1 le minute 50 kim, nai 1 le minute 40 kim hun na zang thei ung ina, lungdam mahmah ci hong gen phapha nuam ing. Ina hih bangin hun ngah thei dinga ulianpi tungah zong lungdam mahmah maw. Ina tua ciang ina pawlpi makaite zong, khangno makaite zong ina, ya. Hello. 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 Hey. Ina hong pai mimal khat kim ciat tungah lungdam mahmah ci hong gen masa nuam ing. Ina tuni pen a dang tampi gen nawn kei dinga, denga ulianpi gen teng zong tampi kicing khin ina, nasep vai tawh kong pai hi mah banga nitak hun ngah zaw ina, tua ka ngah sungsunga hih dana nong phawk kha uh lungdam mahmah ci hong gen nuam ing. Ina paito pai semsem nin khangno hun hi mah bang ina, kei tintan, kei pen thugen, speech gen ci khong mede, siam lo lo ina, tintan ci ding hiam, discussion, thu kikup dan ci khong kei uk zaw le kei kivakna ci ding hiam. Tua hi man ina, khat veivei ciang ina thu khong kong dot khak le zong biakna, biakpiakna tawh kisai ke nong cih khak le zong tel siam un la mede. Ina, tua hong gen phapha nung hi leh. Ina, tuni ina i kigen dingah a lawhcing khangno cih tawmcik hun, minute 15, minute 20 hun la ni ina, tua kigen nuam hang ina. A lawhcing khangno i pai ma ina, mi lawhcing i cihte kuate i tam maw? Mi lawhcing i cihte kuate in na um maw? Sumhaute maw? Ai kei le mipil mahmahte maw, ai zong mede. Ina, no banga um maw nai vua? Ok. A lawhcing nuamten khut lapsak pak veu vua, hehpihna tawh. Mi lawhcing a suak nuamten khut lapsak pak veu vua. Ok. Ok, lungdam mahmah ei maw. A lawhcing nuam lo zong om hi manin a lungdam mahmah ei. Ok. Ok, paisuk ni na. A lawhcing khangno. A lawhcing khangno i cih ciangin ah, i suah theih nangin ah, a nuai ah paisuk lengin ah, next slide maw. Ok, ngimna neite na ci ngei ken. Ngimna nei. Ngimna nei tengin khut lapsak veu vua leh. Ngimna tupna a nei tengin. Ok, lungdam, ngimna tupna a nei lo zong om hi manin lungdam mahmah hang ei. Ina, tua khit ah, tua sung ni na. Ya. Ok. Paunak a lian 21 a neu 5na maw? Hi a laizang pen ah, limtakin ngaihsunin gelgelna pen hauhna lampi hi a, nawhsa in lopthop hihna pen zawnna lampi hi ci. Ina, ngimna neite maw? PowerPoint pen pehak pen kai cianga, ang tel siam un ciang gen nam ngei. Ina, ngimna neite, ngimna pen bangzah ta thupi hiam cih leh tun tawmcik kigen pak ni na. Biakinn nong pai ding uh ciangin ah, zingsang na lup puan uh tawh nong pai uh hia? Pai lo mede, kithawi mede. Nungakte tangvalte bek hi lo in ah, nupi papite, i pitek i putekte zong tawm bek kithawi mede. I puan zong pen nipi ni a ding ci-in ah kisil, kithawi. Ina, i samte i maite kipua hi ve. Bang hiam cih leh i ngimna pen biakinn ah siangtho tak le etlawm taka Pasian phat ding. Kithawi lopi, kiging lopi, ngimna nei lopi in hi leng. Bangci, i biakinn pai hun cianga bung le mau kithawi dingin ah i lung hong kim tuan lo ding. Tua mahmah hi a ngimna neite cih pen deng a i gen. A Lai Siangtho tuaksuk kik pak leng. Limtakin ngaihsunin gelgelna pen hauhna lampi hi a ci. Nawhsa in lopthop hihna pen zawnna lampi hi ci. Ok, hih pen en tel ta. I biakinn pai ding zong tel ta. Nasep na pai uh ciangin le zingsang na ha nawt lo, mai phiat lo, puan laih loin nasem na pai uh hia? Pai lo mede, tawm bek kithawi ve. Tua mah bangin ah, hih tengah mi lawhcing i suah theih nangin ah, na khat peuhpeuh i sep ciangin ah, kithawi kul, kingin kul, ngimna neih kul hi ci. I nasep nading, ai kei le an nek ding ciang khutsil, a neu pen in tuat leng. Biakinn i pai ding i sam hiat, i mai phiat. Tua hun biakinn ah pen tun ei bang hi leh, zingsang nai bangzah pana le i biakpiakna pen 10 le lang mede, 11. 11 pan nai 5 le lang ciang i biakpiak pen, nai 5, nai 6 sung i om ding pen. I puan zong limta kisil, limta kitaih. I mai zong limta kiphiat mede, kithawi mahmah, nai 6 sung ding bek ai ve tua pen mede. Tua le i nuntak nading hi ne le i ngaihsun ngei hia? i nuntak tawntung a dingin ah, i khantawn a dingin ah limtakin planning mah le ngimna kician i nei hia cih kidong nuam hi ve. Kei a pen thugen cih sanga ngaihsut pia nuam. Bang hiam cih leh mihing pen mi khat in khel thei lo. Mihing khat pen mi khat in khel thei lo in ah, mihing khat kikhelna taktak pen amah le amah a kikhel ding thupi. Ei le ei bek kikhel thei, mi in hong khel thei lo. Ahi hangah mi kikhel nang en genpih thei. Tua hi ciangah ngaihsut piakna hi in ah, kei ka pai dante ci ni in ah, hih tengah kong gen nop ah, Nipi ni nai 5 nai 6 sung biakinn ah i om hun dinga zong pen limtak kithuah i hih leh, i nuntak sung tawntunga dingin ah kum 50, kum 60, kum 80 nungta ding kituat leng, kum bangzah, nang kum bangzah ciang bang suak nuam ahi zong, na nuntak sung tawntung nang bangci dan a phiattan nuam na hiam, pai nuam na hiam cih pen ngimna neih huai na sa uh hia? Ahi hanga ei a tamzaw in ah a piang bangbang Topa deihna ci hi ve maw? Ahi a, ahi hangin ah a piang bangbang Topa deihna i cih kawmkawm in ah i lung a kim hia leh? Kim zo lo mede. A piang bangbang Topa deihna ci kim tek na piang in ah i lungkim tuan lo. Tua leh pen a piang bangbang Topa deihna i cih pen i zopi kha ding ahi ve. Topa deihna taktak a cih leh i lungkim ngeungau ding ahi ve. Idea. Tua leh ei thung dong ngei zan ni ta hong kidong khin ung na. Malaysia ah amau gam i sep nop loh pen ahi zongin ah, mi nasem dingin ah i pai pen Pasian deihna ahi dia leh hih pen a piang ahi maw? Pasian deihna ahi kha tam? Na sang uh hia Pasian deihna in? Hello. In ah gamdang mite ci zel nei, ei sangin a khangto zaw, ei sangin dinmun khat a om zawte in ah planning nei ahi ve maw? En kum khat a ding khantawn a ding ci kei ni, tuni a ding bekbek in zong planning nei hiam? I pawlpi in ah planning tampi nei ding ahi ve. Planning nei ahih man ah a khangto hi ve maw? Tua mah bangin ah ei mimal in ah leh ngimna, gelna i nei hiam? I neih leh bek i neih dan a pai ding ahi. Gentehna in ah hih teng panin ah KL pai ding ci-in ngimna nei. Ngimna i neih leh bang hun ciang tung nuam ahi zong, ngimna kician na neih leh na pai nang na sumte, na kithawi ding dan, mopawi a pai dan leh misi a pai dan i kithawi dan kibang hia leh? Kibang lo mede. I nasep kuan, i nasep paina puan i silh leh biakinn pai a i puan silh a kibang hia? Kibang lo mede. Tua mah bangah i ngimna tungtawn a i kalsuanna in hong zui ding ahi ve. Tua ciang na ngimna na nei takpi hiam? Tua ciangin ah tun, ei hih tengah haksapi taka kitung, haksapi na na sem hi leh, i haksatna a bei nadinga, ahih kei leh i haksatna a nopsak zawkna a pai ahih manin ah, tu zawh kum bangzah ciangin ah hih dan dinmun pan na suakta nuam a, na suahtak nopna, hih dan dinmun sang a sang zaw na tun nop leh ngimna nong neih kul. Idea. Ngimna nei ding, tua pen mi lawhcing, a lawhcing khangno tawh kisai in ah, kei kong piansian hi ci hong gen phapha nuam ing. Hih tengah a nasep ding a theite ci. Mi lawhcing khat na suah nop leh na nasep ding na theih kul ahi ve. Idea. Bang hiam cih leh, denga i cih, Mali i tun nop leh, Mali i tun nopna lungsim taktak i neih leh, Mali i tun nopna nga en bangteng kinging ding. Kawlgam panin khelam tawh hong pai hi lecin matpong tenten na kingin kul. Sum na kigin kul. Nikten puansilh na kigin kul. Na zat tawm ding sum na kigin kul. Tua mah banga hih tengah a nasep ding a theite, nang zong na ngimna na tun theih nangin ah bangteng sep kul hiam? Bangci danin kalsuan leng hoih ding hiam? Ci pen na theih kul. Hih tengah ken hoih ka sak mahmah. Ya, ei pawlpi hi bek hi lo. Ei Seven Day te na. Seven Day te na, Adventist upna bulpi ci-in ah, hih tengah church manual, pawlpi thu lamlak cihte ah, cih dan a, bang a leh, thukhun tampi kinei ci ni, idea. I sep ding tampi om, i san loh zong om. I san ding ngai cih i gelsuk zong thukhun tampi om ahi ve. Tua mah bangah i nuntakna taktak ah pen thukhun tampi sep, bangteng ken sep kul a ka nuntakna. Hua teng ka tun nangin ah bangteng sep kul. Hih tengah bang hangin ah ei pawlpite in ah bang hanga thukhun tampi koih hiam? Idea. Tua i koihnate pen a hang taktein en kik leng, i hoih zawk nang ahi hia? Dinga khangnote in ah i sim pen khangno kamciamna, i siat nang maw, i hoih nang? I hoih nang ahi ve maw? I hoih nang mah banga thukhun a kikoih mah banga nang zong na nuntakna a dingin ah na tun nopna, na ngimnate na tun nangin ah na sep dingte na theih kul ahi ve. Tuate bek pen a lawhcing mi suak thei hi ci. I man thei dia? Ok. Naupang, nong naupang bawl zezen ngei, sorry mahmah ei. Ok. Hih tengah Paunak a lian 31 a neu 18na sungah amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpitakin na a sem hi ci. Nang zong na nasepna a hang thei sinsen lecin ngimna, nambat khatna ngimna kician nei nang. Na ngimnate na tangtun theih nanga nang bangteng sep kulte thei ta. Na nasep ding thei ta. Tua khitah bang hiam cileh amah in a nasepnate, a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpitakin na a sem hi ci. Tua a nasepte pen cimtak lo le hanciam taka en leu cin hiah zankim zankhang dongin nakpitakin cimphawng hi lo mele, phawk una hi lo mele, nakpitakin na a sem hi ci. Tuate bek pen mi lawhcing suak thei hi ci. I sang thei hia? Ok, nuai tuak suk ni mele. Hih tengah, ok. Nasep a siamte. Ina hih tengah bang hiam cileh Lai Siangtho pawlkhat hong kiging ina. Paunak a lian 10 a neu 4na sungah thadahna in zawnna hi a, thanuamna in hauhna ahi hi ci. Hong gen behbeh nawn kei ning ina. Filemon a lian 1 a neu 14na sungah a nuai penpen ah, ahi zongin nangma nasep hoihna pen keima hong kalh hi loin nangma uttawmna tawh nasep a suah theih nadingin nangma lungkimna om masa lopi-in bangmah ka hih nuam kei hi ci. Pasian in zong ei mahmah in ah i khentatna tungtawn ah i kalsuan ding pen Pasian hong deih. I khentat theih dingah Pasian hong huh. Ahi hangah i khentat ding pen ei hong kal. I khentatna tungtawn ah Pasian na hong sem. Tua pen bang hanga gen thei hiam cihleh, Pasian in ah ei mite pen ka gen thei zel. A zawng ding le mi nasem dingah hong bawl, leitung piancil hong bawl khelkhel a om lo kei ve. Lam khat panin ah en zong khua mu lo mah, en zong pilna sang lo, laitan zong kinei lo mah. Tu-in ah ei khangthakten, tuni khangno ni hih mah bangin ah ei khangthakten ah mi nuntak zia, mi a khangtote bangci khangto a, a nopsate bangci nopsakna tung thei a, a lawhcingte bangci danin kalsuan lawhcing thei hiam cih pen en zong thei ta ahih manin ah, hihte ah pen ei mahmah i utna tawh kituak ah Pasian thu hong khen ahi ve. Tua bangmah a, a piang bangbang Topa deihna hi ci taktak leng, a piang khempeuh i ngaihsut tawmte pen Pasian hong sem in ah tuate tungtawn ah i lungkim ding ahi ve. Ahi hanga a piang bangbang tungah lungkim i cianga kilungkim tuan lo ahih leh, tua pen ei teelna idea. Tua ahih manin ah en in ah en bang teel i hiam? Nangmah lungkimna om masa lopi-in bangmah ka hih nuam kei hi ci. Lai Siangtho sungah, Piancilna sungah Pasian in ah Adam le Eva pen singgah nesak nuam kei le ngah lua, singgah koih kei le zong ngah ahi ve. Ahi hangin bang hanga koih hiam? Mihingte pen teel, hong teelsak ahi ve Pasian in. Aana hong ci peuhmah lo, hong teelsak. Kong kocik le kong tanzau nang koi tawn nuam zaw? Pasian teelna vive tawh gupna zong hong pia, kuaten sang, a sangten ngah ding, a sang loten ngah lo ding. Hong pia khin ta. Tua bangmah a hih tengah Pasian in ei mihingte sungah nisima i teel ding hong pia in ah, tua pen i teelna bangbang a i pai ding hi ve. Na sang thei uh tam bel thei lo. In ah tuni hih tengah noteng tawh hun zang khawm thei ka hih man lungdam mahmah in ah, a lawhcing mi i suak nop leh a diak in ah ei khangnote. Tua ciangin ah hih tengah thu khat kong dot nop ah, khangno, kei khangno nawn keng, nang, thu khat hong dong pak in ah, ka ngimna ka tangtun nangin ah, ka ngimna ka sep nangin ah, ka kumten cin nawn kei, kei bel ei miten i zat theih mahmah. A bang a le, ni bang hileh kei pen ni tum kuan hi ta. Kum 40 valten bang mede ci pha deuh i ve maw? Khangnoten no hun hi, no hong hanciam un, ko bel ni bang hileh sun lam a manaw hi ta, nitak lam a kai hi ta ung. No hun hi, no hong hanciam un ci-in ah khangnote bekbek cia a masuan khangnote a ultungsak pen tampi om hi ve ei. En sep zawh nawn sawm lo. Tun Malaysia khawngah en leng mi kum 60, kum 70 ten na sem. A ngimna ding kalsuan lai ve. Kiteeksak lo ding hi hang, nang le nang zong khangno hong kisa inla, na ngimna tangtung zo nawn kei teh na cihte zong tuni pan kipan in ah hong kalsuan lecin, hun khat teitei teh limtakin dangah i gente bangmah in ngimna hong nei inla, na ngimna a tangtun nangin ah bangteng sephuaite hong thei inla, tua a sephuaite limtakin hong sem inla, hong hanciam lecin na nuntak sungin ah a ngah pen lo kha veve ding na hi ve. Malaysia khawng i theih mahmah KFC bawlpan kum 65 ciangin ah a ngimna pen Tangtung pan ahi ve. Kipan pan ahi ve. Ei zong hi thei lua hi hang. Sengamte in ah kum 70, kum 80te na leng in ah na sep cih taka sem lai. Ei pen kum 60 pha leng na sem zo nawn lo ding kituat hi ve. Tuate zong pen tuni in ah kong gen nop ah khangno kisa un. I lungsim in ah na tampi khel hi. Paunak sungah lungsim in ah cinatna zong damsak zo ci ahi ve. Ahi hangin ah i lungsim sia peuhmah leh cih nading om nawn lo hi ci. Tua hi mah i lungsim hang, i lungsim in ah cidamna hong pia zo ahih leh, thahatna hong pia zo ahih leh, i lungsim ah khangno kisa leng i thate hong hat kik ding a, i masuan ah Malaysia ah haksa pen in ah i om ahi phial zongin ah i ngimna pen hong tangtung veve ding cih tha hong pia nuam ing in ah. Dotna tawmcik nei ning in ah, tua ciangin ah kei hun a mansak sawng ni in ah. Malaysia na pai ciangin ah khangnote maw, ka khangnopihte zongin ah, ya hong pai, hong kikhawm mimal khat kimciat hong dong nuam ing. Malaysia na tun ciangin ah bangteng phattuamna ngah na hiam? Hih pen dawn ding zong hi kei in ah, no le no in na ngaihsun leu cin. Malaysia nong tun ciangin ah bang phattuamna ngah na hiam? Sum le pai ah, ahi zongin ah, pilna siamna ahi zongin ah, nang bang phattuamna ngah na hiam, Malaysia na paina hangin ah? Tua i langkhat ah Malaysia na paina hangin ah bang suklawh na hiam? Papite, papi, inn papi bek hong paite in ah na inn na zi na ta tawh nuamtak na om khop ding pen sum. Khangnote in ah nu le pa tawh nuamtak a innkuan in ankuang um khawm a nuamtak a i om khop un kisum. Tua leh nang bangteng sum na hiam, Mali nong pai ciangin ah? Tua tegel khat vei hong gen kik ning. Mali nong pai ciangin ah bang phattuamna ngah na hiam? Haksapi taka nong pai veve a bang phattuamna ngah na hiam? Tua leh bangteng suplawh na hiam, Mali nong pai ciangin ah? A diakin ah khangnote in ah na hun, na pil na zon hun, innkuan sung lawm le gual tawh kithuah khop hun dingte sum. Tua teng na sup khit ciangin ah a zum ah bang hiam cih leh, tu ciangciangin ah kum 5 a tung, kum 5, Mali na tun zawh kum 5 ahi zong kum 10 i tun tawh kituak in ah na sepsate en kik lecin, na sumzatnate, na sepsate, na gamtatnate en kik lecin, na lungkimna tamzaw a hiam? Ahih kei leh na lungkiatna le na lunggimna, na kisikna tamzaw a hiam? Tua no le no na kidot ding uh hong deihsak ing. Malaysia na tun zawh kipan, Kawlgam panin Malaysia nong tun a hun pen kum 5 maw, kum 10 maw, no i hun tek hi kha thei ding. Na tun khit limlim ah na gamtatna, na sumzatnate, na nasepnate ah, na kalsuannate ah na lungkimna tamzaw maw? Ahih kei leh na kisikna tamzaw hiam? Tua na kidong lecin tua hong deihsak ing. Tua leh na lung a kim leh zong bangci le in khangto lai ding a, na lung a kim kei leh na kisikna a tamzawk leh zong, tu zawh kum 5 ah kei kisik nuam nawn keng. Hihte pen hih danin paipai leng tu zawh kum 5 ah kei bangmah piang kei ning. Ka ngimna tangtun ding a, a masa i kigen mah bangin ah ka ngimnate tangtung zo kei inteh, hih danin kalsuan leng ci-in na kimuh nak leh zing ciangin ah na kalsuan ziate hong kilaih ding ahi ve. Hih tengah kei bawlung puan khat le bawlung bombi khat hong teng ding, bawlbut khat hong bulh ding in ah, lam ngei a ka pai laitakin ah, ya, ka theih pakin ah, ya, ulianpi in ah, ko pai ding na Grace hong ci-in, ken biakinn ah ZAC pawlpi ah hun zang ding hing ci leng bangci dan hong mu zen tam? Khopuan khat le, ya, lawngpen su khat mare, su lawngpen khat teng ding in ah su phanat bulh ding. Lampi ah ka pai laitakin ah Grace nang ko pai ding kici-in kidong leh, ken bawlung sui ding hing ci leng bangci dan hong kimu zen tam? Hong mu khempeuh in hai hong sa ding, kicing lo hong sa ding ahi ve. Tua bangmah a nang zong ngimna kician nei napi cin ah na kalsuan zen, na kithawi dan a man kei leh, ngimna pen sangpi nei napi cin tuni na gamtatnate, na sumzeknate in ah na ngimna a tangtun theih nangin ah na sumzatna, na gamtatna, na kalsuannate a zuih kei naknak leh mi in nang tua dan mah hong mu ding ahi ve. Tua bangmah in ah zan nitak zong kigen ung. Kei tuni in ah pasal ka hih lam ka kitheih mah bangin pasal kithawi hong kithawi ing. Pasal ka hih lam kitheih lo ding in ah gavuan khat tawh hih tengah hun zangin hong kahto leng, hong mu khempeuh in ka thugen a ngaih sangin ah hong zahpih zaw ding, hong nuihsan ding, ciamnuih bawlna hong nei ding ahi ve. Bang hiam cih leh kilawmsa lo, kei pasal ka hih ciang pasal puan silh lo, numei puan silh ka hih ciang a. Tua bangmah in ah nang zong na ngimna tangtungsak nuam taktak, a lawhcing khangno na suahnop taktak leh na nasep dingte thei a, na nasep dingte na theih banah zankim zankhang dongin ah limtakin hanciamin nasep leh bek a tangtung ding cih pen tuni kigen nuam hang in ah, i genkhiatna tungtawn ah khat le nih in ah phattuamna i ngah a, phawkthakna i neih leh lungdam mahmah in ah, ka genkhelh kammal om zong maisak unla, hih dan hong phawk kha, pawlpite zong lungdam mahmah in ah, tua zawh kum 4 kum 5 ah i kimuh ciangin ah ka ngimna hoihtakin ka gual a, ka ngimna a tangtun theihna in bangteng kisam cih ka kan a, tua pen limtakin ka semto a, tun hi ciang tung cih tawh i mipihte tung ahi zongin ah, i kim i pam in ah muh theih lawn theih in ah, et theih in ah a om dingin ah mimal khat kim i suak nang zong ken kei thungetna maw in ah lungdam mahmah cih hong gen nuam ing in ah, mailam ah zong pawlpi, Pasian thupha hong pia henla, na ngimna na tupnate uh hong tangtung henla, mi etteh theih, ei mi sungah kipawlna tuamtuam ahi zongin ah, pawlpi tuamtuam in ah i nasepnate, khangnote nasepnate, i siate nasepnate, i pawlpi nasepnate pen makai kician ahi zongin ah, kipawlna hoih, biakpiakna hoih a picing cih a kigen sial in ah i pawlpi a kilawhdenna pawlpi a suak dingin zong kei thungetna hi in ah, denga khangno thukhunte mahmah zong ken thupi sa ing. Hihte pen i zuih naknak leh a lawhcing ding hi a, mi zong hih tungtawn in ah gentehna hong neih, i zuih taktak nak leh gentehna hong neih khop Zomi Adventist Church tuate dan in ah kalsuan ding hi hang cih, tua khang amau pawlpi khangnote dan kalsuan ding, amau pawlpi kimakaih zia danin kalsuan ding a cih khop dingin ah muh theih lawn theih in a kalsuan pawlpi hi nangin ah, ken thungetna le thupha paihna, thupha piakna hi ken thupha paihna kong neihna tawh ka hun hong khum hi ing ah, lungdam mahmah ci hong gen nuam ing ei leh.